Nyob zoo na, hnub no kuj yog tias tuaj thaij peb thaj duab ntawm no coj los mus qhia ua kho duab lub es nyob rau xov tooj zoo tshaj plaws na. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm paub ke cov tub ntxhais hluas los yog tshwj xeeb cov poj niam na. Yog nej tau lub no nej ua lub no ces ub yug, ces cov hluas nraug thiab cov Hmoob Mes Kas ces ntshe qhuas qhuas nej tas lawm. Es los peb mus kawm ke na. Ces peb yuav mus kawm no ho thov nej pab nias ntiv tes los yog pab nias tiv tam rau kuv thiab yom, pab caum kuv no xav peb lub Hmoob yom, pab nias like nias share rau kuv thiab, phwj pes kam las cai thiaj li muaj siab qhia twg yam los yog txhua yam uas kuv paub coj los rau peb tau kawm ua ke na. Ntawm no ces ho thov zam txim rau cov twb paub lawm, tsuas qhia rau cov uas tsis tau paub ib yam li kuv xwb es peb mus kawm ua ke. Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj nej los kawm paub txog lub es kho duab zoo nkauj nyob rau xov tooj na. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau muaj lub es no, lub es no na, lawv sau tias P2 no yom. Ces yog koj tsis tau muaj ces koj mus rub hauv Google na. Ces kuv coj peb mus rub ua ke hauv Google los seb zoo li cas yom. Ces koj nkag kiag rau Google, lub Google Chrome no. Ces koj sau, koj tau qhov saum no sau ntawd, koj sau tias P2 no 2022 yom, koj tau kiag rau. Ces thaum nws tawm los no ces yog thawj tus website no, thawj tus website no, ces koj nkag mus rub hauv yom. Tiam sis tsis ua cas kuv mam muab tus link no tso rau qhov taib kis video rau nej na. Thaum no ces koj mus download los tau xwb, yog tias koj download tsis laib ces koj mam li mus hauv taib kis, kuv muab tus link no tso rau hauv seb koj mus rub puas laib rau koj na. Yog tias koj los tom no ces tsam nyuaj koj na ces koj paub koj cia li nkag kiag hauv taib kis mus xwb. Lub P2 no mas thaum ntej mas nyob tom Play Store xwb, tiam sis no koj mus rub tod ces tsis muaj na, rub tsis laib thiab tsis muaj lub zoo li no lawm ces koj tsis tau. Ces ntawd ces peb los kiag rau hauv na, los kiag rau hauv na, nkag kiag rau hauv no. Thaum nkag nkag rau hauv no lawm no ces nws muaj ntau ntau tas zog no cov kheej mus koj yuav siv koj nyiam tag nrho cov no. Ces kuv coj peb mus kawm cov uas ob lub no ua ntej es nej mam mus kawm nej hauv na, rau qhov tias nws muaj ntau ntau ces yog kuv yuav qhia tas ces siv sij hawm ntau heev na. Ces peb nkag kiag rau hauv lub no. Thaum nej nkag tau los no yom, ces kuv mus muab daim duab no coj los teej seb zoo li cas na, seb nej pom tau tias nws txawv deb npaum cas. Thaum koj nkag tau no yom, cov kheej mus nyob tag nrho ntawm no, tab sis kuv yuav ua txav rau pub tod na. Kuv siv rau qhov no ntej, qhov no yom, peb khij no. Ces swb kiag teb ti nkaus puag tom no yom. Ces koj los tom tus xaus no na, tus xaus tom no. Qhov no yog qhov mus kho kom cov xim txawv thiab lub ntuj txawv thiab nej pom cov duab lawv tej teej nws muaj qhov ntsuab liab cov nroj ci daj daj txawv txawv tej no qhov ces qhov no. Nej ntsia qhov no kuv pav nws yuav txawv deb mus cas na. Tus neeg koj pav kom tsheb tuaj kom dawb thiab. Qhov no pav kom dawb thiab, kom tus neeg tshiab thiab yom. Qhov no kom dawb, qhov no ua kom cov nroj ntsuab xiav daj yom. Koj no ces koj kho no ces daj daj, zoo nkaus lub caij uas, zoo nkaus lub caij nplej siav na. Tab sis koj kho rau qhov no no ces nws ntsuab heev thiab. Nws ntsuab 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 tseem ua rau cov nroj xiav tuaj li no thiab. Ces qhov no yog nws cov nroj yom. Qhov no yog lub ntuj, lub ntuj koj xav muab ua lub ntuj kom ntuj xiav ntsuab li cas los tau, nyob ntawm koj. Ces qhov no kuv yuav kho qhov no, Yog pab qhov no kom dawb dawb dhau khw thiab, kho qhov no kom cov huab nyuag pom tshiab. Nej ntsia daim qub ne, ces tau no ces koj los tos hauv no. Ces cov no nyob ntawm koj yuav pab li cas nyob ntawm yus na. Ces koj pab tau koj ua no, koj mais tiv no. Cov no kheej ub no ntau yam, tag nrho filter tej no yom. No ces zoo nkauj heev li. Cov tshwj xeeb rau cov hluas nkauj na. Yog nej ua li no ces ua yug los nrau ces kawg tuav nej tes tas na. Ces thaum nej ua li no lawm ces nej mus npas thwm saum no xwb yom. Koj mus npas thwm tas ces koj tua li no, ces kuv yuav muab peb tawm mus ua rau qhov tshiab rau, ua rau nkag rau qhov no. Rov qab rub daim tom no yom. Qhov no ces koj xav mas kho tau plaub hau, ntsej muag rau koj lub pob tsaig na. Ces kuv muab lub pob tsaig kho rau nej saib. Nej ntsia, kuv yuav kom lub pob tsaig me na. Cov neeg uas nyiam nyiam dav dav pob tsaig kom pob tsaig me ntev ces li no, no ces me ntev cuam nkaus li lawv cov uas lawv mus xwm mus ua na. Qhov no ces ua kom luv yom. Ho qhov no ua kom plhu dav, tab sis yuav pam tham mab das no xwb, ces qhov no tsuas ua rau nej tau sim xwb. Ua nej sim, qhia nej xwb. Qhov no yog kho ntawm koj lub xub pwg tej ntawd yom, lub qhov muag thiab, tha qhaub peb rau koj thiab no na. Koj tha, koj mus tha no tab sis mas qhov no kuv ua tus yeej ces kuv yuav tsis mus tha na, video ua no ces siv sij hawm ntev zog na. Ces qhov muag tej no, tej no, qhov tom no xab tais plaub hau. Xab tais hloov qhov xim me ntsis ntsis thiab, hloov cov plaub hau no. Ces qhov no yog xab tais beautiful, beautiful li ua kom ntsej muag, ua kom nyias xab tais zoo nkauj ntawd xwb. Tej no muaj ntau ntau na, nej mus sim nej ntawd. Ces thaum tau ntawd ces koj tsuas los ua no npas thwm saum qhov tas xwb, nej ntsia kuv tau ntawm qhov no saib daim duab puag ta zoo cas na. Ne daim puag ta ntsej muag loj no, koj kho tau na haib mus no, koj nyiam kho kom me na yom. Ho yog lub huj ces huj haj ces kuv twb ua ib daim qhia rau nyob rau lub ib lawm ces tau li no na. Npas thwm saum no yom. Koj npas thwm no tua tawm ces cov hauv no los yeej siv tau ib yam nkaus na. Ces nyob ntawm koj yuav los siv.